Tomos Owen dwi, a dwi'n byw yn Nhreorci yn y Rhondda, a dyna lle dwi'n dod yn wreiddiol hefyd. Dwi'n hoffi chwarae gitar, celf a darllen. Dechreuais i ysgrifennu pan o'n i tua 10 mlwydd oed, ond sgwennu i bobl darllen a prynu pethau yn y siop, tua 15 mlynedd yn ôl. Dwi wedi sgwennu llyfr i ddysgwyr o'r blaen, ac enw'r llyfr yw Y Fawr a Bach, Straeon o'r Rhondda. Byswn ni'n dal lan i ddangos chi, ond dwi wedi gwerthu pob copi sydd gen i. Sy'n gret! Heddi, dwi am ddarllen Bredeg o'r gyfrol Ffenest. Bredeg. O'n i arfer chwarae rygbi, ond roedd yn mynd yn fwy ac yn fwy anodd i fynd i ymarfer ar nos Fawrth a nos Iau a mynd i gêm ar ddydd Sadwrn. Felly dwi wedi dechrau rhedeg yn lle chwarae rygbi. Mae llai o siawns i fi gael 6 peint o gwrw ar ôl rhedeg fel o'n i arfer wneud ar ôl gêm rygbi. Dwi ddim yn ffan mawr o rhedeg. Wel, dwi ddim yn meddwl mod i'n mynd yn ddigon cyflym i ddweud rhedeg. Dwi bron mor araf a cherdded. Mae e bron yn rhedeg felly. Efalle bredeg yw e. Bredeg dwi'n wneud. Dechreuais i fredeg ar ôl geiriau cyntaf fy merch Tanwen. Pwyntiodd hi ei bys bach atai a gwneud sŵn. O'n i a glesni fy ngwraig yn barod i glywed Daddy, Dada, Dad, neu Mami, Mama, Mam. Ond nid dyna beth wedodd hi. Oedd glesni'n yfed paned o de, ac o'n i'n eistedd ar y soffa gyda thywel rhwng fy mol ar ôl gael cawod. Pwyntiodd Tamwen atai a dweud, Boobies! Cododd glesni o'r soffa, flicio un o fy moobies a dweud, wel, maen nhw'n bron yn fwy na fy moobies i nawr, gan chwerthin a fynd i'r gegin. Nawr, dwi ddim yn poeni am beth dwi'n fita. Dim Weight Watchers, coch a gwyrdd, cyfri sins na'r nonsens yna. Dwi ddim yn mynd i glwb ble ydych chi'n pwyso ac maen nhw'n rhoi Blue Peter badge i chi am newid siocled i brocoli. Dwi'n credu geiriau syml Billy Connolly. Bwyta llai, symud mwy. Hawdd. Felly bob wythnos, dwi'n gwisgo fy hen shorts rygbi, crys tŷ ac esgidiau redeg ac yn gadael y tŷ. Dwi'n redeg yr un ffordd bob tro, achos wedyn dwi'n gallu gwneud 2 beth. Mesur yr amser a gweld yr un cymeriadau. Dwi'n byw mewn pentref bach yn y cymoedd, gyda 2 teras ar bob ochr, afon yn y canol, a mynyddoedd ar y 2 ochr fel waliau mawr gwyrdd. Dwi'n hoffi redeg yn y gwlis, gair y cymoedd am y lonydd cefn. Dwi'n rhedeg trwy 3 fentref ar un ochr y cwm, yna troi yn ôl wrth yr hen bont a dod i lawr y cwm ar ochr arall yr afon ar bwys y goedwig. Dwi'n hoffi'r ffordd yma achos mae aroglau coginio ar y ffordd lan a blodau a choed ar y ffordd yn ôl. Mae'n 2 fyd gwahanol. Dwi'n cau drws y tŷ, pwyso bwtwm ar fy Fitbit, ac yn rhedeg o'n stryd ni, troi cornel cyntaf ar hyd y lôn fawr am dipyn bach, a heibio'r blwch post. A dyna hi, Mrs. Brougham Mountain. Mae hi'n pwyso ar y wal gyda'i sigaret yn ei cheg ac wedi gwisgo fel menyw o'r 1940au. Dim ond dillad gwyrdd mae Mrs. Brougham Mountain yn gwisgo. A bob tro dwi'n pasio, mae hi'n dweud, Mountain love. Mae blaen y tai ar y ffordd fawr yn y niben. Mae'r drysau angen paent ac mae pren rhai ffenestri wedi torri.
Stryd Morris yw'r enw go iawn, ond mae pawb yn ei galw hi'n stryd mochyn. Achos roedd moch yn cael ei cadw yn yr ardd sy'n mynd yr holl ffordd I lawr y gwli. Does dim moch yn y nawr, ond mae pawb ar y stryd fel tasen nhw'n byw yng nghefn y tai. Mae tua 4 teulu allan yn y gwli ar yr un pryd, gyda'r rhain. Y gwylias. Mae gwallt coch a melyn gyda Mrs. Gwyliau, bol mawr a thatw calon a 5 enw ar ei braich. Mae hi'n eistedd mewn cader lan y môr, ac mae bwrdd bach gyda chan o seidr, potel fawr o Coca-Cola a 5 cwpan arni. Mae'r 5 plentyn yn rhedeg rownd yr ardd a'r gwli yn bwrw ei gilydd gyda ffêl, racet tennis neu darn o bren. Pan dwi'n rhedeg heibio, mae'r plant yn rhedeg ar fy ôl I. Y tro cynta, fe wnaethon nhw fwrw fy mhenol gyda darn o bren. Ond erbyn hyn, dwi'n rhan o'r gêm ac yn rhedeg yn gyflymach. Mr. Bang. Mae Mr. Bang wedi gwisgo fel tase fe'n gweithio gyda cheir, ond does dim car gyda fe. Mae'n edrych fel tase'n trwsio pethau ac mae llawer o bethau gyda fe ar y llawr. Plasters gyda fe ar bron pob bys ac mae ei fraich mewn sling. Yr unig beth mae'n gwneud yw bwrw pethau yn galed. Mae Mrs. Bang yn denau gyda gwallt syth mor ddu a'i mascara, ac mae hi'n eistedd gyda bang bach wrth ei thraed. Pan mae bang bach yn clywed bang mawr, mae'n gweiddi bang! Ac mae Mrs. Bang yn siglo ei phen fel tasa hi'n meddwl yr un peth â fi. Beth yn y byd mae fe'n neud? Y rebs. Na, dyw'r rebs ddim yn gweithio mewn eglwys. Maen nhw'n gryw o fechgyn ifanc sy'n sefyll ac yn gwrando ar ddyn yn reddio beic quad. Dwi'n galw'r dyn The Fonz, ond dyw e ddim yn cool. Dwi ddim wedi gweld The Fonz yn gyrru'r quad, dim ond yn reddio fe drosodd a throsodd. Unwaith, fe wnaeth dyn ar feic reidio heibio, ac fe wnaeth pob un o'r refs edrych arno fe, yr holl ffordd, fel cŵn yn gwylio cath. Pan dwi'n cyrraedd y cae rygbi gyda'r hen dafarn sydd wedi cau, dwi'n rhedeg ar hyd wal hir sy'n llawn graffiti, fel Codwch eich baw ci, neu Judith loves Joe Cock. Ac mae rhywun wedi peintio cofiwch dryweryn arno fe, sy'n rhoi tipyn bach o liw. Mae'n rhaid mynd y ffordd yma I droi dros y bont a phasio cartref hen bobl. Tŷ machlud hydref yw'r enw ar y cartref, ond tŷ Mr. V dwi'n galw fe, ac dim ond Mr. V dwi'n gweld. Mae tŷ Mr. V yn agos at yr afon lle mae coeden geirios yn tyfu, ac mae ffenest fawr yn edrych dros yr afon. Mae Mr. V yn hen, gyda gwallt gwyn uwchben ei glistiau, ond dim ar ei ben. Mae'n eistedd mewn cader gyda phaned wrth ei ochr. Bob tro dwi'n croesi'r bont, mae'n edrych arnau, wedyn yn codi 2 fis, cyn mynd nôl I edrych ar y teledu. Oedd hyn yn sioc I mi y tro cyntaf gododd e 2 fis, ond nawr dwi'n gwenu. Doedd Mr. V ddim yna am gwpl o wythnosau, ac aeth cader Mr. V o'r ffenest, a doedd neb yna. Ond wedyn, daeth cader newydd i'r ffenest, a hen fenyw fach gyda pwm porffor yn eistedd arni, ac yn edrych allan ar yr afon. Roeddwn i'n teimlo'n drist am Mr. V, ond yna edrychodd yr hen fenyw arnau, stopio gwenu a codi 2 fis. Nes I chwerthin, a nawr tŷ Mrs. V yw e. Ar y rhan olaf lle dwi'n rhedeg, does dim llawer o bobl. Mae'r llwybr ar ochr arall yr afon, ac mae lle I feicio a mynd â chŵn am dro.
Mae llai o bobl nag ar y stryd, ond mae mwy o faw ci. Llawer mwy. Mae un rhan lle mae cymaint o faw ci, dwi'n edrych fel rhywun yn dawnsio. Ond weithiau, dwi'n sefyll yn rhywbeth a dwi'n gweiddi, cachu! Ac yn gwneud y moonwalk fel Michael Jackson i drio cael y baw o fy sgidiau. Mae bocs coch i roi y baw ci ynddo fe. Ond pam maen nhw'n rhoi y bocs mor uchel? Bob tro dwi'n pasio, mae orygl cachu ycha fi right yn yngwyneb. Mae'r afon yn llifo ar un ochr y llwybr, ac mae'r goedwig ar yr ochr arall. Mae'r llwybr rhedeg drwy y goedwig Mae'r llwybr rhedeg drwy y goedwig ond beiciau mynydd a beiciau modur sy'n mynd y ffordd yna. Felly dwi ddim yn hoffi rhedeg y ffordd yna. Ro'n i arfer mynd i wersylla yn y goedwig pan o'n i'n ifanc. Ond ar ôl tyfu fyny, roedd pawb yn mynd i'r stumps snogio sy'n agos i'r llwybr. Mae'r stumps snogio yn rhan o'r goedwig lle mae'r coed wedi cael ei torri lawr. Felly dim ond gwaelod y coed sy'n ar ôl. Y stumps, o'n i'n galw fe, cyn ffeindio mas bod bechgyn y merched yn mynd yna yn y nos i snogio. Wel, dyna beth o'n i'n meddwl ar y pryd. 22 mlynedd wedyn, dwi wedi priodi, ac mae merch fach gyda fi. Pan mae hi'n tyfu fyny, dwi'n mynd i ddweud wrth hi am beidio mynd i'r stump snogio, achos mae yna perverts yn cuddio yn y coed. Llawer gwell i mynd tu ôl i'r cae rygbi, lle gwrddes ei mam wythnos wedyn. Mae fy ngwraig yn dweud bod hi eisiau dechrau rhedeg hefyd, ac eisiau prynu peiriant rhedeg. Ond pwy sydd eisiau edrych ar wal ddiflas pan mae pobl ddiddorol i gwrdd â nhw wrth rhedeg yn y cwm? Gweld y bobl yma yw'r unig beth sy'n cadw fi'n ffit. Diolch am wrando. Nawr dwi off.